Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Malindo Damai. Oke, di sini ada saudara dari Malaysia kirim sebuah link video melalui DM saya. Judulnya ialah, judul itu artinya tajuk ya. Ini rahasia Melayu laut dan darat zaman dahulu yang ramai tak tahu. Wow. Ramai yang tidak tahu, berarti yang tahu itu hanya sedikit orang. Why? Apakah seperti kisah seorang pahlawan Malaysia yang ingin menyelamatkan tentara yang dikepung di Bosnia? Itu sejarah kan cukup ditutupi dan sangat ditutupi sama Amerika. Sebenarnya atau sejatinya pahlawan aslinya itu dari Malaysia, akan tetapi ditutupi sama Amerika. Bahkan ketika Amerika mengeluarkan film tersebut, tidak sedikit pun menampilkan sosok pejuang dari Malaysia ini, justru menonjolkan pejuang dari Amerika. Kalau misalkan Amerika menampilkan sosok pahlawan tersebut, pasti citra Amerika yang selama ini atau yang digadang-gadangkan selama ini negara power itu jadi sedikit down. Ini cukup menarik ya dari judul atau tajuknya. Kebetulan kan saya Sumatera. Sumatera itu kan identik Melayu juga ya kan. Oke, kita akan lihat. Let's do this. Macam mana yang dikatakan Melayu itu seafarers. Kita ini adalah pelaut. Seafarers. Orang Melayu ini pelaut. Kita ini suka mengembara. Hidup orang Melayu itu di darat dan di laut. Jangan kata dua alam lah. Dua alam. Memang kita menguasai lautan, kita menguasai daratan. Melayu itu pengembara lautan. Sebab itu kalau kita lihat banyak sumbangan orang Melayu dalam ilmu perkapalan. Orang Melayu bukan saja buat kapal. Orang Melayu belayar. Orang Melayu juga buat undang-undang laut. Antara undang-undang laut yang diterima pakai sampai hari ini adalah bertunjangkan kepada undang-undang laut yang dibuat oleh orang Melayu, iaitu orang Melayu Bugis. Nah, orang putih pun ikut sampai hari ini. Kapal itu tak kira lah. Kapal paling besar pada waktu itu adalah kapal orang Melayu, disebut jong. Orang Melayu sendiri tak faham. Dia berkata jong tu Cina punya. Ini berat. Jong tu perkataan Melayu. Sebab itu kalau kita tengok tempat Jong itu perkataan Melayu, men. Tuh, ini ilmu yang bagus men buat kita semua. Jadi kalau misalkan ada perkataan jong, itu sebenarnya itu perkataan dari bahasa Melayu men. Yang jadi pertanyaan saya, kenapa Melayu zaman dulu menggunakan kata-kata ke Cina-Cinaan, tidak ke Melayu-Melayuan? Tapi menurut saya, mesti ada alasannya. Kenapa orang-orang dulu menggunakan kata-kata jong. Tempat di Semenanjung ni pun banyak tempat yang bermula dengan jong. Jong itu Tanjung ternyata. Tahu Jong Salang? Jong Salang adalah nama Melayu, nama lama untuk Phuket. Sebab Phuket tu dah jatuh ke Siam, dia tukar nama. Jong Salang tu dia panggil Phuket. Phuket tu dalam bahasa Siam artinya bukit. Kemudian kita ada dekat Langkawi Pulau Jong Besar. Kita ada Jong Inai, macam-macam jong lagi lah. Jadi jong tu kataan kita sebenarnya. Dan satu-satunya bangsa di dunia ni yang memanggil tempat tinggalnya sebagai tanah air adalah orang Melayu. Pasal apa tanah air? Sebab kita hidup di darat, kita hidup di air. Di kita laut menguasai ya. darat, kita menguasai laut. Jadi tempat kita ni kita kata tanah air. Kalau kita kata Malaysia, Malaysia itu tanah airku. Bahasa Inggeris dia tak sebut tanah air. Dalam bahasa Inggeris dia kata motherland. Dia merujuk kepada land, tanah. Sebab buat tu tak boleh hidup di laut. Kita dulu. Jadi sistem orang putih disebut motherland. Nah, itulah hebatnya orang Malaysia, bisa hidup di darat dan di laut. Air itu sebagai musuh. Sebab 2/3 daripada tanah Belanda itu di bawah. Iya, air ya. Jadi dia takut.
Ya, orang kita tak takut. Sebab tu kita kata tanah air. Ya. Kalau Arab pun Arab disebut watan. Dan watan itu lebih merujuk kepada Tanah daratan banyak tanah. Orang Melayu dia ambil dua-dua tanah air. Sebab tu dia kata Malaysia tanah airku. Indonesia tanah airku juga. Tanah airku. Tempat tumpahnya darahku. Jadi ayat pun hanya orang Melayu yang menggunakan kata-kata tanah airku, betul. Indonesia tanah airku. Kita jadi pengembara laut. Malaysia tanah airku, betul. Nggak salah sih. Kita boleh mengembara begitu jauh di laut tanpa perlu kompas. Hah? Sebab itu kalau kita kaji dalam tanpa kompas Melayu, saya kaji. Orang Melayu tak buat kompas. Kita belayak tak payah kompas. Kita tahu nak sampai ke darat dengan melihat kepada jenis burung yang terbang. Kita melihat kepada warna rumpai di dalam air. Kita melihat kepada warna air dan bentuk ombak. Dia boleh beritahu tak jauh dah ni daripada daratan. Berarti orang-orang dulu itu hebat-hebat banget loh. Hanya melihat dari burung. Singapura ditulis di situ. Dia kata the first man to circumnavigate the world was a Malay. Manusia yang pertama mengelilingi dunia adalah orang Melayu. Itu dalam Straits Times Singapore. 1521. Lama banget tahun selepas kejatuhan Kota Melaka. Orang Melayu inilah yang menjadi jurumudi kepada Fernando ataupun Fernão de Magalhães yang kemudian menukar namanya kepada Ferdinand Magellan. Orang putih muhur, dia kata Ferdinand Magellan orang yang pertama belayar mengelilingi dunia. Itu adalah merupakan satu penipuan fakta. Kerana Fernando ini fakta baru men. Ferdinand Magellan ini mati di Pulau Cebu. Pulau Cebu itu di Filipina. Dia tak lengkap satu putaran. Yang lengkap ialah orang Melaka ni. Mengikut catatan Antonio Pagafita, tukang tulis di atas kapal itu, dia kata orang Melayu ni asalnya dari Sumatera. Iya, Sumatera. Dan saya nak sebut di sini zaman Melaka dulu, sebahagian daripada Sumatera itu adalah di bawah kerajaan Melayu Melaka. Jadi orang Melaka. Dan Melayu itu pengembara lautan. Ingat tuan-tuan, 460 tahun kita dijajah oleh kuasa barat. Dalam masa 460 tahun itu, bermula 1511 oleh Portugis, kemudian Belanda, kemudian Inggris, mereka mencuri dan menyembunyikan kebijaksanaan nenek moyang kita. Lepas tu dia bagi Inggris ni, kita ni malas, kita ni mundur. Padahal bukti-bukti kebijaksanaan nenek moyang kita tu dicuri buat balik tempat dia habis. Tuan-tuan tahu sengaja ditutupi sama Inggris juga itu. Belanda ada 18,000 manuskrip Melayu. Di Leiden University sahaja 18,000. Di tangan kolektor-kolektor dan juga universiti-universiti di Belanda ada 2,000 lebih lagi. Berarti jadi orang Inggris itu zaman dulu itu menutupi kehebatan orang Melayu yang ditulis oleh moyang-moyang kita yang cerdik pandai. Dan baru dalam 17% yang dikaji isinya. Baru 17%. Lagi tak dikaji. Iya, masih banyak banget. Ya, ini yang saya suruh, yang mana yang cerdik pandai ni, pilah buat master PhD kaji. Sebab Belanda ni dia bagi, pasal dia pun tak erti baca. Kita pun tak erti baca, sebab dia tulis Jawi lama. Kadang-kadang tahu baca bunyi tahu, tapi makna tak tahu sebab bahasa Melayu lama. Itu yang kita nak kena selidiki, apa rahsia yang ditinggalkan oleh moyang kita. Dia curi buat balik tempat dia habis. Lepas tu dia beritahu kita ni bodoh. Padahal dia curi.
Ternyata saya dapat fakta baru kalau orang Melayu itu sejatinya atau basicnya bisa hidup di laut dan di darat. And then satu-satunya orang di muka bumi ini yang berlayar mengelilingi dunia yaitu dari Melayu. Wow, ini fakta baru yang jarang sekali orang tahu. And then fakta yang menariknya di sini juga, orang Melayu zaman dulu ketika belayar tidak menggunakan kompas. Kalau orang-orang Inggris atau orang-orang Belanda belayar menggunakan kompas ya. Akan tetapi beda sama orang Melayu. Orang Melayu zaman dulu menggunakan metode cukup melihat jenis burung yang terbang dan melihat warna rumpai dalam air serta warna air dan bentuk ombak. Itu menurut saya sangat luar biasa, hebat banget, men. Berarti orang-orang Melayu zaman dulu itu punya keahlian sendiri yang tidak dimiliki sama orang-orang barat, men. Kalau kompas waktu-waktu kan bisa rusak, karena kompas itu buatan manusia. Kalau misalkan berpatokan sama alam, insya Allah nggak pernah tersesat dan sampai tujuan dengan tepat gitu. Itulah hebatnya orang-orang dulu. Dan di sini juga ada penipuan fakta. Kalau kata sejarah mereka ya, orang-orang barat, kalau Ferdinand Magellan ini orang pertama yang berlayar mengelilingi dunia, akan tetapi sejatinya bukan. Ternyata aslinya itu orang Melayu. Jelas-jelas di sini banyak sekali fakta-fakta yang ditutupi. Jadi lebih meninggikan orang-orang sana, orang-orang barat dibandingkan orang Melayu sendiri. Fakta kedua yang buat saya terkejut ialah Belanda dan Inggris menyembunyikan dan mencuri kebijaksanaan nenek moyang Melayu. Oke, kita balik ke salah satu pernyataan tadi. Kalau di salah satu university di Belanda menyimpan 18.000 manuskrip Melayu. Di situ siapa yang nulis? Siapa yang nulis? Kalau bukan orang Melayu. Lu sudah menuduh orang Melayu itu mundur dan pemalas, tapi manuskripnya lu curi. Dan banyak juga fakta yang lu tutupin dan sembunyikan supaya orang ramai itu tidak tahu sejarah sebenarnya siapa yang lebih pintar di sini, cuy. Antara bangsa lu yang dulu apa bangsa Melayu yang dulu. Dan di sini kalau nggak salah saya dengar ya, manuskrip yang dibuat orang Melayu itu baru dalam 17% yang dikaji isinya. Berarti sisanya itu masih banyak yang belum dikaji. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.